mi ani nungsinabada aina nangbu nungsire haiduna nangna aibusu nungsigadabane haina expect tawbase khwaidagi pangba mine nungsiba haisidi thamoidagi mathanta thoglakadabane kanana su force tawba yade adubu dada ngasidi yam harawe nangna adumna thamoi singna aibu nungside haidok pirakpa aina nangi thamoigi waro somta khangdana nangbu aigi hotnarubase ai khange bema nangdi ai yaudраbasu hingba ngamkhini haiba adubu aidi ngamoi aidi sungam ngamoi aduna aina isorda mikum khuding nijai lawsingadaba leirabasu ai hana lawsin biyu haina maramdi dadadi nang yaudana hinghauba ngamoi adubu nangdi ngamhauga famda nongine dada aise nangi nafamda nongine nongin aidi nongine nongina thaza mangonda kayada ngauzaba magi mangalda nongina kayada kalakjaba phana kana paikhattuna honai phana wangna paikhattuna sohonai nongina thaja magi manaktabu yoba phangjarabadi amuktang oirabasu haina adubu ngamkhide sungam ngamkhide aise nafamda nongini ngasidi warawi tasengna warawi sembiba mapu mangonda warawi nungai mankre punsi nang haidana punsi nang amuksu wajau haidana tawriba punsi gi changyeng nang na khanghaling asidi aise kanano aina leplibasina kadaidano